كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: والعرف معمول به إذا ورد حكم من الشرع الشريف لم يحد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. 88-гӀа байт ю вай. والعرف معمول به إذا ورد حكم من الشرع الشريف لم يحد. ХӀокху Ӏурфа, нехан Ӏадат обычай, иза цуьнца Ӏамал еш ю, и деъча цхьа хьукма шариӀат, сийлахь долчу шариӀатера цхьа хӀоттийна дазо доцуш. ХӀоттийна дазо доцуш цхьа хӀума деъча, Ӏурфанца Ӏамал еш ю вай. هذا البيت تضمن إحدى القواعد الكلية، وهي قاعدة العادة محكمة. ТӀаккха хӀара правила, и хӀара байта, цо яккха йолчу правилашах цхьаъ чулоцуш ю хӀокху байто, иза العادة محكمة аьлла йолу правила ю. والكلام عليها في المسائل. ХӀинца хӀокху байта хьокъехь, хӀокху правила хьокъехь къамел хир ду вай масийтта масъалатехь. المسألة الأولى, дуьххьара долу масъалат, مفردات البيت. ХӀокху байтехь деана долуш долу дешнийн маьӀнаш. قوله العرف бохург, أي المعروف бохург ду. ويراد به هنا, кхузахь лууш дерг хӀун ду? كل قول أو فعل أو ترك اعتاد عليه الناس. ХӀора дош, я хӀора действие, я хӀора цхьа хӀума дитар, нах шайна тӀехь, цара Ӏадате, цара обычай лаьцна долу хӀума, цунах Ӏурф олу. وأما العادة бохуш дерг хӀун ду, فهي لغة مأخوذة من العود أو المعاودة بمعنى التكرار. Ӏауд я муӀавада бохучух хьаэцна ду Ӏада бохуш дерг. Цуьнан маьӀна хӀун ду? التكرار. То есть юх-юха хӀума повторяться дар. Истилахьангахь и хӀун ду? Ӏада бохуш дерг عبارة عما يستقر في النفوس من الأمور المتكررة المعقولة عند الطباع السليمة. То есть иза нехан дегнаш чохь сецна хӀума ду иза, тӀаккха юх-юха, сих-сиха или повторяться деш долу хӀуманаш ду уьш, тӀаккха المعقولة, то есть хьекъало тӀедуьтуш долу эр ду-кх вай. ТӀаккха عند الطباع السليمة, то есть нийса йолчу амалшна гергахь. واختلف العلماء, то есть нийса йолу амалшна алар гергахь аларца юкъара долу нийса йолчу амалшна гергахь, цара шайн дегнаш чу лаьцна долуш долу хӀума, юх-юха, масалан, цара цхьа хӀума Ӏадате лаьцна вон хӀума дан, иза тергаме лоцуш дац, масалан. واختلف العلماء هل العادة هي العرف أو غيرها. Ӏелимнехан разногласие ю, Ӏадат иза и Ӏурф бохуш дерг дуй те, цхьа маьӀна дуй те аьлча. والذي رجحه جماعة من العلماء, дукха болу я Ӏелимнаха цхьана тобано, Ӏелимнаха цхьана тобано толийнарг, أن بينهما عموما وخصوصا. То есть цаьршинна юкъахь Ӏадай, Ӏурф бохучун юкъахь Ӏумум, хусус ду цигахь. فالعرف يتعلق بما اعتاده جمهور الناس. Ӏурф и хӀун ду, дукхах болчу наха Ӏадате лаьцна ду иза. أما العادة فهي أعم. Ӏада бохуш дерг иза более обширно ду, более общий ду. فإنها تشمل ما اعتاده جمهور الناس وما اعتاده الإنسان مع نفسه. Ӏада бохуш дерг иза дукхах болчу наха лелош дерг а ду иза, тӀаккха я цхьана адамо шеца доьзна лелош долу хӀума а ду иза, шеца доьзна лелош долу Ӏадат ду иза. المسألة الثانية, шолгӀа долу масъалат, معنى القاعدة, хӀокху правилин маьӀна хӀун ду техьа? أن ما حكم به الشارع وأطلقه, нагахь санна шариӀо цхьа хьукм дичи, وأطلقه, то есть хецна дика, то есть цхьа хӀуманца дихкина доцуш, такъйид доцуш, ولم يذكر له تفسيرا وحدا, я цунна тафсир ца хьахий, я цунна цхьа дазо ца хьахий, فإننا نرجع فيه إلى العرف. Иштта хьолехь вай Ӏурфанга доьрзур ду. وهو ما يتعارفه الناس ويعتادونه من هذا الأمر. И Ӏурф хӀун ду, то есть иза наха шайна юкъахь обычайна, эцу балхах я эцу хӀуманах обычайна лелош дерг ду. قال السبكي, وقد اشتهر عند الفقهاء أن ما ليس له ضابط في اللغة ولا في الشرع يرجع فيه إلى العرف. ТӀаккха Ӏелимнахана гергахь гӀарадаьлла ду, нагахь санна лугӀатехь шен цунна бакъо яцахь цунна, я шариӀатехь шен цхьа бакъо, то есть я шен цхьа определённый цхьа правила яцахьа, тӀаккха иштта долчу хьолехьа Ӏурфанга, Ӏадате доьрзур ду. وهذه القاعدة لها صور وأمثلة كثيرة جدا. ТӀаккха оцу правили тайп-тайпана кепаш ю, дуккха масалш ду. ومنها, церах, оцу масалшах, الضابط الفاصل اليسير في مسألة الموالاة. Масалан, ламаз оьцучу хенахь стаг, цунна الفاصل اليسير хилар, то есть цхьа кӀеззиг юкъа хан ялар, кӀеззиг пауза хилар. في مسألة الموالاة. Масалан, بين أعضاء الوضوء, ламаз оьцучу хенахьа, цхьана межийн юкъа, вукху межийн юкъа хан ялийтар. وبين الصلاتين, я шина المجموعتين, я тӀетӀаоьзна деш долу шина ламазна гергахь хан ялийтар. وبين سجود السهو والصلاة وغيرها. Я, масалан, сужуду сахӀв ламазан юкъахь тӀаккха хан ялийтар. Цигахь, масалан, вай ламаз оьцучу хенахь юкъа хан ма ялийта олу-кх вай, цхьа меже йилча важа меже ца йилча, иза юкъа хан ялар и мелла лоруш ду те аьлча, и Ӏурфанга доьрзур ду вай. المسافة التي يجوز فيها القصر. Иштта, масалан, ламаз шегахь дац дан мегаш долу расстояние. على رأي شيخ الإسلام أنها راجعة إلى العرف. Шайхул Исламс боху, иза и расстояние километрашца юсташ яц иза боху цо, иза не Ӏурфанга, то есть наха некъ лоруш дерг, наха сафар лаьрриг сафар ю, наха Ӏадатехь и лоруш елахь боху цара. То есть иза 80 километр кӀезиг елахь а даже. То есть цо иза Ӏадате дерзийна, иза не Ӏурфанга дерзийна цо иза. То есть и расстояние мел ю цара, Ӏадатехь я Ӏурфангахь некъ лоруш берг иза ю-кх. ضابط الفقير والغني, иштта, масалан, миска стаг, вехаш волу стаг, церан барам. وهي تختلف باختلاف الأزمنة والأمكنة. И хьолаш заманаш, меттанашка хьаьжжина хийцалуш ду уьш. فيرجع فيها إلى العرف. Эцу хьолашкахь, эцу масаилашкахь, тӀаккха Ӏурфанга верзар ву. ДоьалгӀа: إذا استأجر عاملا لمدة يوم ولم يشارطه. Нагахь санна стаг, масалан, цхьа белхало лаьцчи, цхьана дийнахь Ӏамал ян, цунца, масалан, цхьа бехкам ца хӀоттай цо, فإن مدة العمل или تتحدد, тӀаккха эцу болх баран Ӏамал и цо, цунна дазо хир ду, بحسب ما تعارف عليه الناس. Наха шайна, царна нехан обычай леларе хьаьжжина хир ду иза. يلزم حفظ الوديعة فيما تحفظ فيه عادة. Иштта, масалан, хьоьга ларъе аьлла елла йолуш йолу хӀума, иза ларъяр тӀехь ду, обычно и иштта ларъеш йолу хӀуманна чохь и ларъяр тӀехь ду боху. Ӏадатехь, масалан, ас хьоьга цхьа хӀума ларъе аьлла елча, Ӏадатехь мича юлу иштта хӀума, тӀорказ чу юлу, я подвал чу юлу, Ӏадате хьаьжжина, иштта меттехь ларъеш йолчу чу юлур ю иза. المروءة تختلف باختلاف الأزمنة والأمكنة. Иштта, масалан, къонахалла бохуш дерг, иза заманашка, меттанашка хьаьжжина хийцалуш ду. Иза къонахалла бохург вайна хӀинца коьрта чу догӀуш долу маьӀна дац шуна иза. Къонахалла бохуш дерг, майра хилар, хӀара бохуш. Цунах лууш дерг более кхин общее понятие муруа бохуш дерг. فربما عد بعض العلماء هذا الفعل خارما للمروءة في هذا الزمن. Масалан, цхьаболу Ӏелам наха цхьа действие, иза муруат йохош, къонахалла йохош хӀума лара там бу цхьана заманахь. أو هذا البلد, я иштта цхьана махкахь. لا يعد كذلك في مكان أو زمان آخر. Ну, и хӀума, и действие, тӀаккха кхечу меттехь я кхечу заманахь и къонахалла йохош ца лору. وهذا مما قاله الشاطبي رحمه الله منها. ШатӀибис аьлларг ду-кх иза, منها, يعني من الأحكام, ахькамаша ду, ما يكون متبدلا في العادة من حسن إلى قبح. То есть иза Ӏадатехь догӀуш дерг ду иза, цунна метта хӀуттуш дерг ду иза, то есть хийцалуш дерг ду иза Ӏадате хьаьжжина, дика хилар агӀор я вон хилар агӀор. وبالعكس, я наоборот, вониг дикане хилар. مثل كشف الرأس, масалан, корта тӀе хӀума, корта, масалан, коьртахь хӀума ца хиларе тера. فإنه يختلف بحسب البقاع في الواقع. Иза коьртахь хӀума ца лелаяр, иза метте хьаьжжина хуьлуш ду цуьнан хьал. فهو لذوي المروءات قبيح في البلاد المشرقية. Масалан, ХӀинца и муруат, то есть къонахий лоруш болчарна, къонахий болуш болчарна гергахьа коьртахь хӀума ца хилар чӀогӀа тиша ду, масалан, восточный странашкахь. ЧӀогӀа боьха лоруш ду, вон лоруш ду коьртахь хӀума ца хилар. Цу заманахь. وغير قبيح في البلاد المغربية. ТӀаккха западный странашкахь цигахьа вон лоруш дац иза. ТӀаккха цигахьа коьртахь хӀума ца хилча хӀума дац. Я, масалан, западный странаш, я биладул магърибия аьлчи, нагахь санна ШатӀиби волчу хенахь, я Магъриб йолу агӀо, Марокко йолу агӀо хила ала йиш ю, ну, машрикъия аьлчи, магърибия аларца западный эр ду-кх вай иштта цунна дуьхьал догӀуш. فالحكم الشرعي يختلف باختلاف ذلك. Цундела шариӀат хьукма эцца нехан Ӏадате хьаьжжина хийцалур ду иза. فيكون عند المشرق قادحا في العدالة. Масалан, малхбале Ӏаш болчу нахана гергахьа, я востоке Ӏаш болчу нахана гергахьа, и коьртахь хӀума ца лелаяр, стеган тоьшаллина, тӀаккха иза стеган тоьшаллина къадхь еш хир ду иза, то есть эшам беш хир ду иза. وعند أهل المغرب, ткъа малхбузехьа Ӏаш болчарна гергахь, غير قادح, цунна тоьшаллина зе деш хир дац иза, хӀунда аьлча царна гергахь къонахалла йохош хӀума дац иза. ВорхӀалгӀаниг. الأيمان يرجع فيها إلى العرف. Дуйнаш даргахь, масалан, дуй бар боцу хӀумангахь Ӏурфанга воьрзу. فإذا حلف ألا يجلس على الفراش. Стаг дуй бича, масалан, ша метта тӀе вахьа вуьжур вац аьлла, أو على البساط, я куза тӀе вуьжур вац аьлла. أو لا يستضيء بالسراج, я чиркханца, масалан, серлонан кӀел вер вац аьлча. لم يحنث بجلوسه على الأرض. И цунна дуй къера хир бац, и, масалан, лаьттан тӀе вахьа вуьжча. ولا بالاستضاءة بالشمس, я малханца, масалан, малхе ваьлча. وإن سماها الله تعالى فراشا وبساطا. АллахӀ Дала латтанах аьллехь а мотт а, масалан, дӀадаржийна куза бохучу маьӀнехь а, куза аьлла маьӀна ца долу, цу латта АллахӀ даржийна ду. Бисат аьлча, Ӏарбо маттахь куза хила йиш ю, дӀадаржийна, распространённый аьлчи, распростёртый аьлла маьӀна дала йиш ю. ХӀинца цунна и маьӀна далахь, ну, нехан Ӏадатехь муха лелаш ду, фирош аьлча, мотт аьлча, то есть вай вуьжу мотт бу буьйцуш берг. وسمى الشمس سراجا, иштта, масалан, АллахӀ Дала малхах чиркх аьлла, масалан, сирож аьлла цунах. Иштта и Дала аьллехь а, стаг дуй бича, масалан, ша матта тӀе вуьжур, фирош тӀе вуьжур вац аьлча. Фирош кхузахь латта а ду, АллахӀ латта аьлла маьӀна а лелийна иза. Ну, а нехан Ӏадатехь муха лелаш ду иза, фирош аьлча, то вуьжуш волу мотт санна лелаш ду иза. Цундела цо и дуй, цунна къера хир бац боху цо лаьтта тӀе вахийча. ХӀунда аьлча нехан Ӏурфанга доьрзуш ду иза. الأيمان يرجع فيه إلى العرف. ولو حلف ألا يأكل الخبز حنث بما يعتاد أهل بلده من الخبز. Масалан, стаг дуй бичи, ша бепиг дуур ма дац аьлла. ТӀаккха цо эцу махкахь Ӏаш болчу нахан Ӏадатехь бепиг лоруш долу хӀума цо йиъчи, духур ду цунна, дуй къера хир бу цунна. فاليمين يرجع فيه إلى العرف لا إلى اللغة. Иза дуй бааргахьа нехан Ӏадате воьрзу, тӀаккха матте ца воьрзу. То есть цунна языковой значенешка ца хьоьжу вай, именно эцу къомо муьлххачу агӀора и лелош ду, хьовса вай и дешнаш. وهكذا صلة الرحم. Иштта ду, масалан, зудбаса гергарчу нахаца гергарло хӀоттар. ونفقة الزوجة, я зудчун нафакъат далар. Иза нехан Ӏадате хьаьжжина ду, вай Ӏадатехь зудчун мел муха ду нафакъат далар. Вай дукха долу Ӏадате хьаьжжина, оццул нафакъат лур ду. Цхьаболчу нехан, масалан, дуккха хила тӀем бу, нафакъат шортта даа мала латтош, вай Ӏадатехь оццул дац гӀехь, чохь даа мала хилчхьана кхачам болуш ду, масалан. وحرز المال المسروق, я лачкъийна йолуш йолу хӀума, масалан, и дӀайилларе тера, والإسراف والتبذير, тӀаккха والإسراف والتبذير, я, масалан, эрна хӀума дайар, исраф дар, ما ضابطها, цунна исраф маца лору, муха лору, иза нехан Ӏадате доьрзуш ду. وقبض المبيع بأي شيء يكون, я, масалан, ахьа эцна долу товар, и товар ахьа хьаэцар бохуш дерг, муьлха хӀуманца хуьлу иза, Ӏурфе доьрзу иза. كل هذا يرجع فيها إلى العرف. ХӀинца ша мел долуш долу хӀума Ӏурфанга доьрзуш ду. Ӏадате доьрзуш ду иза. المسألة الثالثة, кхоалгӀа долу масъалат, أدلة القاعدة, хӀокху правилин далилаш хӀун ду техьа, тоьшаллаш хӀун ду техьа. استدل العلماء للقاعدة بالأدلة من القرآن والسنة والآثار. Ӏелам наха хӀокху правилина далил далийна Къуръан чуьра, суннатера, тӀаккха иштта асхьабашкара деана долу йолу асарашкара. أما القرآن فقوله تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف аьлла долуш долу аят далил ду цунна. Самъанис боху: المراد بما يعرفه الناس ويتعارفونه فيما بينهم. وأمر بالعرف аьлча, то есть цунах лууш дерг хӀун ду, нахана девзаш долу, царна юкъахь Ӏадатехь лелаш долу хӀуманца омар де бохург ду иза боху. Ибн Ӏатийяс боху: معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду, كل ما عرفته النفوس مما لا ترده الشريعة. Иза догӀмашна, синошна, царна девзина я цара Ӏадате лаьцна хӀума ду иза, шариӀато юхатухуш доцуш. ШариӀато, масалан, запретить деш, я иштта доцуш долу. Суннатехь حديث عائشة مرفوعا, Элчано аьлла долу хьадис: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد аьлла. Муьлхха Ӏамал йинарг вай динехь доцуш долу, цуьнан Ӏамал юхатоьхна ю аьлла. Мардавис боху: فإنه دليل على اعتبار ما المسلمون عليه، إما من جهة الأمر الشرعي أو من جهة العادة المستقرة. Или مستقرة. Иза далил ду хьуна боху, тергаме лацар бусулба наха шайна тӀехь болуш долу хӀума шариӀат агӀорра, я наха сецна долуш долу Ӏадат агӀорра. لشمول قوله, Элчан, Ӏалайхиссалам, дашо чулацар бахьана долуш: ليس عليه أمرنا، ليس عليه أمرنا ذلك. حديث محيصة الأنصاري رضي الله عنه. ШолгӀа долу тоьшалла, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис: أن ناقة للبراء بن عازب دخلت حائط رجل. Бараъ бин Ӏазиби, цунна эмкалла, иза цхьана стеган беш чу елира иза. ХьаитӀ кхузахь пен боху маьӀна дац, бустан бохучу маьӀнехь ду. فأفسدته عليهم. Эца беш талхийра эца накъато, эца эмкало. فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم على أهل الأموال حفظها بالنهار. Элчано кхел йира даьхнийн дайшка шайн беш хӀума дийнахь цара ларъе аьлла, وعلى أهل المواشي حفظها بالليل. ТӀаккха шайн даьхнийн дайшка буьйсанна шайн даьхни ларде аьлла кхел йира цо. قال المرداوي: وهو أدل شيء على اعتبار العادة في الأحكام الشرعية. ХӀара тӀех чӀогӀа тӀенисвеш далил ду хьуна. ТӀаккха Ӏадат, шариӀат ахькамашка Ӏадат иза тергаме лоцуш хилар. إذ بنى النبي عليه الصلاة والسلام التضمين على ما جرت به العادة. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума вай меттахӀоттор, возмещать дар, иза не Ӏадатехь лелла долу хӀуманна тӀе дуьйгӀира иза. أما الآثار, амма асараш агӀор далил, доказательство, тоьшаллаш хӀокху правилина, فما ورد عن عبد الله بن مسعود أنه قال. Ӏабдуллах бин МасӀуда аьлла: فما رأى المسلمون حسنا فهو عند الله حسن. Бусулба нахана дика хеташ долу хӀума иза АллахӀан гергахь дика ду, وما رأوا سيئا فهو عند الله سيء. ТӀаккха АллахӀан гергахь, то есть бусулба нахана гергахь вон долуш долу хӀума иза АллахӀан гергахь вон ду. وروي مرفوعا للنبي صلى الله عليه وسلم ولا يصح رفعه. То есть хӀара хьадис марфуӀ, Элчангара хьадисна, но делахь иза достоверно дац, Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадийнарг. Ну, Ибн МасӀудера деанарг иза достоверно ду. المسألة الرابعة. ДоьалгӀа долу масъалат. مما يلحق بهذا، أي مما يؤخذ به العرف. Иштта хӀокху Ӏурфах тӀекхиош долчу хӀуманах ду: أن العرف يكون شرطا وقيدا في المعاملات. Масалан, и обычай, и не Ӏадат условие хир ю иза йохк-эцаргахь, التي تقع بين الناس, нахана юкъахь оьгуш йолу иза муӀамалаташкахь. وتقوم مقام الشرط, то есть условие метта а хӀуттур ду и Ӏурф. وهذا ما يعرفه العلماء ب, иза Ӏелам наха шена таӀриф луш дерг ду иза, то есть определение луш дерг ду иза, المعروف عرفا كالمشروط شرطا аьлла. То есть Ӏадатехь сецна дерг иза хӀоттийна бехкамах тера ду аьлла. سواء كان بيعا أو شراء أو عقد نكاح ونحو ذلك. То есть башхалла дац, йохкар хуьлийла, эцар хуьлийла, я зуда ялор хуьлийла иза. مثاله في البيع, йохк-эцарехь цунна масал. لو تعارف الناس أنه إذا باع إنسان بيتا, нахана юкъахь лелаш делахь, масалан, стага хӀусам йохкича, فيدخل فيه الفرش والأثاث, масалан, Ӏадатехь леллехь, и хӀусам йоьхкича, цу юкъа йогӀуш хилар, масалан, цу чохь долу меттанаш, цу чохь йолу мебель, فإنه يحكم به. ТӀаккха цуьнца хьукм дийр ду. ما لم يحصل شرط ينفي ذلك. То есть цуьнца хьукм дийр ду бохург ду, то есть уьш цу стеган дола ер ю. И чохь йолу мебель, кхе-кхега, нагахь санна иза ша юхкур яц аьлла условие йиъна яцахь цига. وفي النكاح, никахьехь, масалан, хуьлуш ду цуьнан масал. تعارف الناس أن المهر يكون مقداره كذا في البلد من البلدان. Нехан Ӏадатехь леллехь нагахь санна, луш долу урдо, мах, тамах, иза цуьнан барам цхьана махкахь хӀоккхул хир бу аьлла. ثم تعاقدا. Цул тӀаьхьа цара, масалан, и Ӏакъди, то есть зуда хьаялий. فالأصل أن يكون المقدار بهذا المعروف عرفا ما لم يحصل شرط من المتعاقدين. То есть основа хӀун ю, эцу махкахь хӀоттийна болуш болу, Ӏадатехь лелаш болу мах хир бу цигахь. Нагахь санна цхьа условие хьан хилла яцахь, эцу шингара, то есть зудчуьнгара хуьлийла иза, я валигара хуьлийла иза, я и зуда ялош волу хатӀибера хуьлийла иза. Цара условие хӀоттийна ма тӀаккха ма, эцу условица чекхбевлла бу уьш. المسألة الخامسة, пхоьалгӀа долу хӀума, شروط العمل والاحتجاج بالعرف. ХӀинца и цу Ӏурфанца, цу Ӏадатца нахана юкъахь лело хӀуманца Ӏамал яа, тӀаккха иза далил, и как бы довод санна лара а, цуьнан условиеш ю. اشترط العلماء للعمل بالعرف عدة شروط. Масийтта условие ю цигахь, дуьххьарниг: ألا يخالف العرف نصا شرعيا. То есть шариатский цхьа контекстна дуьхьал противоречить деш хила дезаш дац и Ӏурф. فإن خالف نصا شرعيا فلا عبرة له. Нагахь санна и нахана юкъахь лела хӀума шариӀатана дуьхьал догӀуш делахь, тӀаккха царна юкъахь лела хӀума цхьа а тергаме лоцуш дац иза. بل هو عرف فاسد باطل بإجماع العلماء. Мелхо иза единогласное мнение ю Ӏелимийн, иза доьхна лоруш хӀума ду иза. مثال ذلك, цуьнан масал. تعارف الناس على جواز الزنا أو الشرك أو إقامة المأتم أو الغناء بالأعراس أو الربا فلا عبرة به. Не, масалан, царна юкъахь лелаш ду, масалан, зина магдар, я ширк магдар, أو إقامة المأتم, я стаг велча, масалан, цига вовшахкхеташ и гӀайгӀане, масалан, и баланаш шайн белха беш цигахь хӀума яар, أو الغناء بالأعراس, я зуда ялочехь тойнехь эр ду, кхой тойнашкахь эшар лакхар, масалан, أو الربا, я риба лелар, нахана юкъахь лелаш даьржина хӀума ду-кх иза, церан Ӏадате дезина. Иза فلا عبرة به. Цхьа а тергаме лоцуш хӀума дац иза. وذلك لأنه, хӀунда ду, ليس للعباد حق تغيير النصوص. ХӀунда аьлча цхьанна а дац, цхьанна лайна дац Къуръанехь, суннатехь деана долу хӀума хийца. ШолгӀаниг: والنص أقوى من العرف. Именно ма хьадис, аят иза чӀогӀа ду, иза тӀех чӀогӀа ду, масалан, нехан, наха лелаш долу хӀуманна, нехан Ӏурфалла а. والعرف قد يكون مستندا على باطل. Наггахь, масалан, Ӏурфа харц долчу хӀуманна тӀедоьгӀна хила йиш йолуш ду. أما النص الشارع فلا يجوز أن يكون مبنيا على باطل. Амма шариӀатехь деана долу хӀума, тӀаккха насс аьлча, хӀун ду вай насс аьлча юкъа долуш дерг? Я ая, я хьадис ду. Иза харц долчунна тӀедоьгӀна хуьлуш дац. فلذلك لا يترك العمل بالقوي لأجل العمل بالضعيف. Цундела чӀогӀа долчунца Ӏамал яр дуьтур дац, гӀийла долчунца Ӏамал ярхьама. То есть Къуръан, суннату боху Ӏадда дитина, нехан Ӏадату боху хьаоьцур дац боху цо. على هذا قسم بعض العلماء العرف من حيث الحكم إلى قسمين. Цундела Ӏелим наха и Ӏадат шен хьукм хилар агӀо шин декъе деккха иза. Дуьххьарниг عرف صحيح, то есть нийса Ӏадат ду, нийса Ӏурф ду, وهو كل ما تعارف عليه الناس من الأمور التي لا تحل حراما ولا تحرم حلالا. Иза массо а хӀума ду, иза нах шайна тӀехьа царна юкъахь лелаш долу, тӀаккха хьарам дерг хьанал ца деш, я хьанал дерг хьарам ца деш. الثاني, шолгӀа дерг عرف فاسد, иза доьхна долу Ӏадат ду. Иза وهو كل ما يخالف نصوص الإسلام وقواعده. Иза доьхна долу, нийса доцуш долу Ӏадат муьлха ду, иза, я Ӏурф муьлха ду, иза нах, иза исламан, ну, то есть Къуръан, суннатан дуьхьал догӀуш дерг ду-кх иза. Цунна баххашна дуьхьал догӀуш дерг ду-кх иза. كتعارف أهل البلد على شرب الخمر. Масалан, нехан, كتعارف أهل البلد على شرب الخمر. Масалан, эцу махкахь Ӏаш болчу нехан юкъахь лелаш ду къаркъа малар, أو أكل الربا, я риба проценташ яр, أو سفور النساء, я зударий, масалан, арабийлар, и, масалан, хьиджабаш ца лелаяр, أو سماع الغناء ونحوه, я эшаршка ладегӀар, я цунах тера кхидӀа дерг, я хелха бийлар, масалан. Иза Ӏадатехь дара аьлла, хӀара вай Ӏадатехь ду аьлла тӀеоьцур дац. ХӀунда? ХӀунда аьлча нусусу шариӀа дуьхьал долуш хӀума ду иза. ШолгӀа йолу условие: أن يكون العرف غالبا أو مضطردا. То есть дукха хьолехь нахана юкъахь лелаш дерг хила дезаш ду иза, я постоянно дерг хила дезаш ду иза. أما إن كان ليس مضطردا أو أغلبيا فلا عبرة به ولا يرجع إليه. Амма и Ӏадат, то есть и Ӏурфун сахьихь ду вай кхузахь дуьйцуш дерг. Иза далахь, иза дацахь нагахь санна нахана юкъахь цхьа чӀагӀделла сецца а дац иза, я дукха хьолехь а дац иза царна гергахь. Цунах цхьа а тергам бац, цуьнга воьрзар а вац. То есть цхьа хьукман, шариӀат хьукмангахь. وهذا بالاتفاق. Иза единогласное мнение цигахь. Суютис боху: إنما تعتبر العادة إذا اضطردت или إذا اضطردت، فإن اضطربت فلا. Иза Ӏадат нахана юкъахь сецдаьлла сецнарг ду иза, то есть даим цаьрца дисина лелош дерг ду иза. Амма нагахь санна цуьнга иттираб ялахь, то есть цхьамма лелош, ца лелош, иштта далахь, فلا. ТӀаккха иза цуьнга воьрзар вац. وفي ذلك فروع منها. Цунах, масалан, цунах хьадолуш ответвлениеш ю, масалан, باع شيئا بدراهم وأطلق. Стаг, масалан, цхьа хӀума йоьхки дирхӀамашца, ну, и кхин билгал ца доккхуш, نزل على النقد الغالب. Иза дукха хьолехь лелаш долу ахчанна тӀехьур ду иза. فلو اضطربت العادة في البلد وجب البيان. Нагахь санна Ӏадат, масалан, цхьа керсташ далахь, то есть цхьа билгал дацахь, эцу махкахь билгалдаккхар важиб ду, то есть хӀара-хӀара ду шайна лууш долу билгалдаккхар. وإلا يبطل البيع. Иштта цо билгал ца даккхахь, тӀаккха цунна йохкаецар нийса хир дац. Хьан йохкуш ву, масалан, цхьамма боху ас хьуна, иттаннах дӀаелла хьуна, масалан, иттаннах мича хӀуманах елла ахь? Билгал ца деккхехь, масалан. ТӀаккха цигахь мах билгал баккха безаш бу, цундела وجب البيان. Нагахь санна ца баккхахь, йохкаецар нийса хир яц боху. Нагахь санна Ӏадатехь лелаш далахь, ас иттаннах йохкина аьлча цунеха, масалан, 10 дирхӀам ду. ТӀаккха иза йохкаецар нийса хир ю. КхоалгӀа йолу условие: أن يكون العرف قائما موجودا عند إنشاء التصرف. ТӀаккха иза и Ӏурф нахана юккъахь хилар ду иза, то есть в настоящее время хилар ду иза, существовать деш хилар ду иза, и муьлхха цхьа действица стаг распоряжаться дечу хенахь. فلا يحكم بعرف أو عادة قديمة ماضية. То есть я цхьа Ӏурфанца, я Ӏадатца хьалха нахана юкъахь лелла долуш долу, цунца хьукм дийр дац. В данное время хила дезаш ду иза нахана юкъахь лелаш. ДоьалгӀаниг: أن لا يعارض العرف تصريحا من أحد المتعاقدين. Иза эцу Ӏурфо дуьхьал ца дар ду иза, шимма, масалан, йохкаэцар еш волчу шимма цхьаммо йина йолчу тасрихьан. Цо, масалан, билгал аьлла долчу хӀуманна дуьхьал ца дар ду иза. فإن وجد شرط ونحوه فالمسلمون على شروطهم. Амма цхьамма условие хӀоттийча, масалан, иштта, иштта ду аьлла, эцу условие тӀехь чекхбовла беза бусулба нах, шайн бехкамаш тӀехь бу. مثال ذلك, цуьнан масал: العرف أن يكون المهر للمرأة 5000. Масалан, наха Ӏадат лелла зудчунна луш долу там-мах иза 5000 хилар. فاشترطت المرأة 10000 مهرا. Масалан, зудчо шена 10000 ло аьлла, условие хӀоттий. فلا ينظر للعرف. Кхузахь Ӏадате дерзар дац вай. То есть нахана юкъахь пхиъ ду лелаш хьуна лур дац аьлла. ХӀунда аьлча кхузахь тасрихь йина цо. То есть цо билгалдаьккхина шена хӀоккхул-хӀоккхул ло аьлла. ويكون مهرها ما اشترطته. Цунна луш болу мах иза цо хӀоттийна болу бехкамца хир бу, то есть 10000 хир ду. ПхоьалгӀа болу бехкам: أن يكون العرف ظاهرا غير خفي لكي تقاس به الأمور. То есть иза и Ӏадат я и Ӏурф, иза билгал хила дезаш ду, къайла доцуша, цу тӀе хӀума дуста, кхидолу хӀума цуьнга тӀедуста. المسألة السادسة, ялхалгӀа долу масъалат. هل يشترط في العرف أن يكون عاما لجميع الناس أو أنه يعمل بالعرف الخاص لبلد معين ونحوه؟ То есть и Ӏурф массо а нахана хила дезаш ду иза, я цу Ӏурфанца Ӏамал йийр ю цхьана къаьстина долчу махкахь. ТӀаккха я цхьа къаьстина Ӏадат ду иза, цхьа билгал болчу махкахь, иштта эр ду вай. والجواب, цунна жоп: الصحيح أنه يعمل بالعرف الخاص. То есть нахана юкъахь цхьа особый, цхьа частный Ӏадатца, цуьнца Ӏамал йийр ю. فلو تعارف أهل إقليم خاص أو طائفة مخصوصة. Масалан, цхьа махкахь болу нах, церан царна юкъахь лелаш хилча, Ӏурф хилча, я цхьа билгал долчу группан юкъахь цхьа Ӏурф шайн хилча церан, على عمل معين, то есть цхьа билгал цхьа Ӏамал, цхьа действие ярна тӀехь церан цхьа обычай хилча, صح العمل به بالشروط السابقة. То есть цу обычайца Ӏамал яр, действовать дар, иза действительно хир ду, хӀинца вай бийцина болу, лакхахь дийцина долу бехкамашца. وعلى هذا يكون العرف قسمين. ХӀинца цу тӀе доьгӀна Ӏурф шин декъе декъалуш хуьлу: عرف عام хуьлу, عرف خاص хуьлу. المسألة الثالثة, то есть общий обычай хуьлу, цхьа определённый йолу нахана я цхьа махкахь йолу обычай хуьлу. المسألة السابعة, тӀаккха ворхӀалгӀа долу масъалат. ذكر بعض العلماء أن العرف قسمان. Цхьаболу Ӏелам наха хьахийна, Ӏурф иза шин декъе декъалуш ду. عرف عملي ду. То есть цхьана действица касаться деш ду. وهو ما جرى عليه عمل الناس من الأفعال والتصرفات. Иза нехан Ӏамал лелларг ду иза действиешах я цара цхьацца деш долчу хӀуманашкахь. مثال ذلك, цунна масал. اعتاد الناس أكل نوع خاص. Я нехан, масалан, цхьа Ӏадат хили, цхьа билгал йолуш йолу яа хӀума яар. أو لبس خاص من الملابس, я цхьа билгал духар духар. مثال آخر, я кхин масал. تعارف بعض البلدان على تقسيم المهر. Цхьадолчу, масалан, махкашкахь Ӏадат ду, масалан, и зудчунна луш болу там махана луш долу ахча иза декъар. إلى مقدم يدفع عند العقد. Хьалха, или дуьххьара дӀалуш долу хьалха, я дуьххьара дӀалуш долу ахча, и зуда маре лучу хенахь эцна, и Ӏакъд ечу хенахь дӀало цхьа дакъа. Масалан, 10 тысячах там мах бу, 5 тысяча хьалха дӀало цара. ومؤخر, тӀаккха тӀаьхьатеттина дӀало цара. يدفع عند الطلاق, юьтучу хенахь. Иза Ӏамал ду, действица дезалуш долу Ӏадат ду. Иштта عرف قولي хуьлу, عرف عملي хуьлу, عرف قولي хуьлу. هو اصطلاح جماعة على لفظ. Иза цхьана жамаӀати церан термин я церан истилахь хилар ду иза цхьана дашна тӀехь. يستعملون في معنى مخصوص. Цхьана определённый долчу маьӀнангахь лелош ду цара и дош. Хотя языковой значение кхиниг хила там бу. بحيث يتبادر معناه إلى ذهن أحد بمجرد سماعه. То есть иза муха хуьлуш ду цара и определённый лелош, и дош шена хезчи, и хазарца цхьа определённый йолу смысл цунна коьрта чу йогӀуш. مثال ذلك, цунна масал. قال أحدهم لآخر في هذا البلد. Масалан, хӀокху махкахь, то есть Саудовская Аравия, цхьамма боху кхечуьнга: اشتر لي، اشتري. اشتر аьлла ду, اشتري. اشتري لي سيارة ب5000. Суна машен эцахьа, 5000 лой. فإنه يشتري ب5000 ريال سعودي. Цо цунна машен оьцур ю 5000 риал делла, саудовский 5000 риал делла. وليس له أن يشتري ب5000 ريال قطري أو دولار. ТӀаккха цунна мегар дац, хӀинца эца аьлла векал винчунна, эца 5000 Катар, цигахь йолуш йолу церан риалашца, я 5000 доллар делла эца мегар дац цунна. ХӀунда لأن العرف جرى أنه يراد بهذا عملة البلد. ХӀунда аьлча 5000, я 2000, 1000, я 5500, цунца нехан Ӏадат мича хӀумангахь лелла, именно цу махкахь йолуш йолу валюта ю цигахь лууш ерг, нехан Ӏадатехь лелаш дерг и ду. Масалан, ахь со Нохчийчохь Ӏаш ву, ван вен ас, хьо соьгара машен оьцуш ву, мелана юхкахь бу, ас боху 100 тысяч юхку. Вот 100 тысяч аьлчи, хьан коьрта чу догӀуш дерг хӀун ду, сразу рублей ду, и 100 тысяч евро ма дац, и 100 тысяч доллар дац. مثال آخر, то есть иза нах Ӏадате лаьцна, церан Ӏурф ю иза. مثال آخر, кхин масал. قال أحدهم لآخر: اشتري لي دابة. ТӀаккха اشتر аьлла, цу тӀе сукун нийса яц. اشترى. Последний долуш долу хьарф хӀун ду? Хьарфу Ӏилла ду. Хьарфу Ӏилла дӀадаьккхина اشتري, Иштари хилла аслахь, я дӀадаьккхина, я дӀадаьккхичи, рон тӀехь касра дуьсу, иштари аьлла. ХӀара печать, жайна еш бу цаьргара ошибка иза, я жайна яздина волу шайхера цуьнгара ошибка яцара. Иштари ли даббатан. Цхьамма эли, масалан, суна дабба эцахь аьлла. ХӀинца والمعروف عندهم أن الدابة هي الحمار. ХӀинца цхьана определённый эцу нахана гергахь дабба бохучуха церан хьекъалш, я церан меттахь, я церан Ӏадатехь лелаш ду, дабба боху иза вир бохучу маьӀнехь лелош ду цара. فليس له أن يشتري غيرها. Цунна и вир доцу кхиниг эца мегар дац. بناء على أن الدابة هي ذوات القوائم الأربع. Масалан, дабба хиларан тӀедоьгӀна биъ ког болуш долу хӀума. То есть биъ ког болуш, масалан, говрах дабба ала йиш ю, эмкалах дабба ала йиш ю. ТӀаккха хӀинца биъ ког болуш йолу хӀума дабба ю, хӀинца языковое значение. Аьлчи биъ ког болуш хӀума юкъа йогӀу цигахь верховое животное. Верховое животное иза лошадь хила йиш ю, осёл хила йиш ю, верблюд хила йиш ю, масалан. Ну, и цуьнан языковое значение ю, ну, наха именно и дабба боху дош вир бохучу хьокъехь лелош ду иза. Эцу махкахь я цхьана определённый юьртахь. Ас ван аьлча суна дабба эцахь аьлчи, ахь ван суна верблюд эца, иза нийса ца хуьлу бах. ХӀунда аьлча Ӏурфангахьа цунах лууш дерг именно вир долун дела. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.